RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni kim le paam kepsiam ni cih thulu nuai panin ah plastic ip tawh cidamna cih thulu tawh kong gen ding hi. Zinga kipan nek theih nek mawhna khempeuh hih plastic ip sungah a kithehsuk hi. Hih plastic ip sung panin ah a kithehsuk teh mehsa ansate i thehsuk teh zaw in tua plastic ip pen hong puak i mu ding hi. Tua in bang hang cihleh a kimu thei lo gute a pusuakkhia ahi hi. Tuate bang hang lauhuai hiam? I zat plastic ipte pen mehtui a sa mahmahte tawh a kisuhkhak uh ciangin i muh theih loh datu vante, microplastic, chemical, phthalates, BPA tui suakin a mehtuite lakah lut hi. Hih datu van chemicals te sung pan i pumpi sungah a lut teh gilna pah cih bang hi tuan loin a sawtsawt teh hih bangin piang thei hi. Numeite hormone kikhel a, naubu tawh nau neih theihnate buaisak thei hi. Naupangte a khan nading zakaisak thei hi. Cancer a pian theih nading khangsak hi. Tua hileh bangci dal ding? Khatna ah, nidang lai-a i pu i pate zat ahi sunsiah belte, jaihte zang ding. Nihna ah, sunsiah bel na puak kei le zong na plastic ip sunga na guan ding peuhmah khingsak phot inla, tua khit teh zang lecin tampi tak hong daltuam ding hi. Thumna ah, inn na tun teh kuangah tei pah in. A lemlel ve hih plastic ipte i zat dan cih bangin ah ci kha kei in. Innkuan cidam nadingin ah laih in phattuamna tampi tak om ding hi. Tua ahih ciangin ah plastic ip cucu eihte tawh ansa mehsate i guanna panin ah kidawm ciat ni ci-in ah kong gen nuam hi. Lungdam hi.